Kedamtang Thangthang niphai 20 arni, Sarsing Teron Langkung Habe Town Hall, Rachari Asong, Lo Charli Asong, Hamphang Asong lapen Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum angbong ghonta kethom angbong PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan eviction vek nangji pura arsikjit mei padoponlo. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kecharipon amei along MP, MLA, EM, MAC atum pen kedanglok ke-ongdung atum chetongdunsi mei pedolo. Bangso kachingvaipon PGR VGR alongle along aron re pen kedo kethak atum aphan tharle mate eviction ponlonang pusi mei along cheparaiponlo. Kacheparaipon ateng pen Thangthang niphai 21 arni abangke notice piponpo pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alamchak kachipipon ateng pen puthot pini notice peklangpon. Notice kipipon ateng pen Phuloni Revenue Circle angkang along kedo Professional Grazing Reserve pen Village Grazing Reserve alongle along aron re pen longle kacherai atum aphan ketharle mate permanent lapen malomso aphan hemrit kachikim atum aphai lakha ke-endam pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kepachiniponji aphan Phuloni along kedo Assistant Revenue Officer aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen pachinipon. Lasonthotsi Dongkamukam Revenue Circle angkang along setame PGR pen VGR alongle along aron re pen kedobom atum kethirthip ahem kachikim lapen malomso aphan hemrit kachikim atum aphai kepa-enji aphan Dongkamukam Revenue Circle Assistant Revenue Officer aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen hukum pipontanglo. Laso ateng pen SOP peklangponsi eviction asai dengponpo. News report, Karbi Anglong Live.